Ene nthĩ kuma Katulunĩ Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua nĩmawetaa ta matilĩtwe ĩtina nthĩnĩ wa maendeeo maimwenda MCA wa kĩsio kĩu Julius Munyoki kũkwatĩanĩa na ngavana Wavinya Ndeti no kana kũkwata ũthũkũmi nesa. Na ĩndĩ maneenie kavindanĩ kala makomanie na MCA wa tene kĩsionĩ kĩĩ maitetheanĩsya kũseũvya nzĩa ila syendeete na kwanangĩka. Nĩmaweta ta methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kũtambũka matekwona matambya ma kũseũvĩw'a nzĩa kĩsionĩ kĩĩ, o na kwĩthĩwa nĩmakũnie livoti kũla kwĩ MCA woo. Livoti yumanĩtw'e nĩwe Boni Mũtĩsya. Ene nthĩ ma vaa memũtũla mũtĩ MCA wa kĩsio kĩĩ ta wĩthĩĩtwe aiselesya maũndũ ma kĩmaendeeo, maũthĩnĩkĩa maũndũ ma vata ta malelũ kwĩthĩwa maendee na kwanangĩka nthĩnĩ wa mĩthenya kauta ĩla wĩkalĩte kĩvĩlanĩ matanamba kwona matambya o na amwe maũthĩnĩkĩwa kĩsionĩ kĩĩ kyoo. Nĩtĩnaĩ na Mheshimiwa Julius Munyoki. Na Julius kuma ĩla walikile kĩvĩlanĩ, nde ũndũ waatwĩka nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kitũ. Yu wamba ũsisya vaa, ĩtw'ĩku yĩĩ, ĩtw'ĩku yĩĩ, o na ngalĩ syĩ ina ĩka ĩsĩla ngalĩko ĩno ya nzĩa ĩno ya kwitũ na tũmota. Na nĩtĩtwaa syĩndũ ndũnyũ, na nĩtaaĩwe tĩkesĩla va, tĩsilingĩlaa kũasa mũno. Na yu mheshimiwa ũsu yu, Munyoki nĩwookie o vaa asisya na akũna visa, na atwĩa tĩmweteele. Na ndaaũka. Na sũsũ atũseũvĩsye nĩ mbanangĩku vyũ, o na tũlikaa o matw'ĩkunĩ ta ĩtw'ĩku ta yĩĩ, na tũitonyũ, tũitonyũ na tũyĩtĩkĩla. Ĩ? Na nĩ mũtumĩa, ndi kamwana kwĩselaa matw'ĩkunĩ. Mũndũ tũimũsakũa aitw'ĩka o vathei. Nĩkĩ? Eona andũ ta nyamũ sya kĩtheka, akasakũawa. Na yũna andũ ala angĩ ta nyamũ. Lelũ wa ũkwatany'a kĩsio kyoo na isio ila ingĩ maweta kana wanangĩkĩte kwa ĩlungu yĩasa na kũvĩngĩĩsa maũndũ kauta mevo ma ũkui kana mĩtambũkĩle. Twĩ na thĩna mũnene mũno, mũno, mũno nũndũ wa lelũ ũũ. W'o nĩwĩkalĩte ĩvinda yĩasa ũte mũseũvye. Nĩtũthĩnĩaa o vaa o na amwe aitũ. Wĩsĩ kũũ kwitũ tũkitaa mbothi ũruta kĩw'ũ wa kũũlũ. Kũũ tũũka vaa no laisi kĩveti kũvalũka vaa na kĩkaũmĩa. Lakini tĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ nĩtambĩĩa ona maendeeo mayũka kĩsionĩ. Aya, ithyĩ ta nĩ part ya mũika, twĩna maũndũ maingĩ mũno twĩenda kũtavya gavana. Nũndũ, for example, ithyĩ tivikĩawa nĩ maendeeo, ithyĩ ta kũũ kĩsionĩ kĩĩ kĩ na kũũ. Ũtasakũie, tĩthĩsĩ kũũ waendie. Kuma ĩla walikile kĩvĩlanĩ, tĩyaamwona. Kĩtumi kyake kĩnene, nũndũ mheshimiwa nĩ wa kyama kya UDA kĩla kya President Ruto. Na we, vandũ va ew'ane na ngavana Wavinya Ndeti wa Masakũ, nũndũ nĩwe president wa Masakũ, weethĩa nĩ ta ũkwĩkamba nũndũ e kyamanĩ kĩngĩ kya president, na weethĩa ndew'ana na ngavana na MCAs ala angĩ me Masakũ ma kaũnti yitũ. Mbee yĩ ĩtw'ĩku yĩĩ yĩ mũũnda wakwa na nũũ nĩ mũthelu. Kwoou nĩtũũkũlya aheshimiwa ala me ivĩlanĩ ma MCAs ma Masakũ, ĩw'anai na ngavana Wavinya, nĩ kana amũnenge mbesa mũendeesye maendeeo isionĩ syenyu. O ta ũu maendekethya avikĩe na ũkwatĩanĩa na atongoi ala angĩ kenda kwaĩlya maũndũ angĩ ma kĩmaendeeo ala makonetye ene nthĩ ma kĩsio kyake. Nĩtwaĩ na kĩkaawa, na kĩkaawa ĩla weeyumĩlilye, ndaaenda ũtwĩka nesa na kũtwĩthukĩĩsya. Nĩtwaendaa kwake o kĩla mũthenya, tũyenda thĩna mbasalĩ, lakini ndaatwona na ndaatwĩthukĩĩsya. Ndyĩsĩ kĩvũthya waĩ nakyo kana nĩ kyaũ. Na twĩtũnga mũvea mũno nũndũ twĩ na ngavana witũ mũndũ mũka, na nĩwĩkasĩte, na nĩ mũndũ mũka mwaĩlu na wĩ na ndaĩa na kĩkĩo kũla kwĩ andũ make ala ũkũthũkũma. Ma maendeeo na ma malelũ, yu ithyĩ twavoya ngavana witũ atwĩke maendeeo ala maĩlĩte, na tũyona mbasalĩ, na tũyĩthĩwa twĩ na maendeeo maseo, na ĩtw'ĩku yĩĩ yĩilindwa, na tũyĩthĩwa na wĩkwatyo wa ũnĩ maendeeo ma kũũ kwitũ Katulunĩ. Thomas Masisi nĩneena na ene nthĩ ma vaa aiweta kana no nginya atongoi nao maendee na ũthũkũma vamwe kenda kũthũkũma mwene nthĩ mũkũni wa kura na kũveta mĩvaka yonthe ĩla ĩkonetye maũndũ ma kĩmaendeeo. Ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana ala mekwona kũũ kũtendea na ũthũkũmwa nĩmakwata mwene nthĩ mbau na kũveta kaũ w'onthe wa kĩũteti. Ngavana akũlya andũ aa ĩ, mbasarĩ na nĩnookie inanengiwa aũ? Kũu ti kũumwa. Ngavana ĩla wasya mĩswada yonthe ĩla ĩkwendeka mbunge ĩvĩtũkĩthw'e kenda ĩthĩe nĩyatetheesya mwene nthĩ kũkwata maendeeo ta budget na we ndwĩ mbunge, kũu ti kũumwa. Kwoou kĩla ngwenda kũkũlya aheshimiwa ma Matũngũlũ mũno mũno nĩ kana mamanye kana twĩ na functions ilĩ sya ũthũkũmi, kwĩ national government na kwĩ county government. Mheshimiwa MCA wĩa wake nĩ wa ũthũkũmana na governor kenda matethye mwene nthĩ wa kĩsio. Na ĩndĩ mwe MCA akwata siasa sya national government. O ũndũ ũtatetheesya MP witũ kũvũa Ruto, now'o ĩndĩ nao mataĩlĩte kwĩtĩkĩla matetheanĩsye na Mheshimiwa Mule kũvũa gavana witũ wa Masakũ. Na gavana witũ wa Masakũ kwĩtha no kĩveti nĩkyaĩte ũnewa ndaĩa na ĩ mũndũ mũsakũe, na kũlya ila sialĩtye kwĩtha mũndũ e gavana wa Machakos. Na ndikũlya andũ ala angĩ twĩ kũu isionĩ Masakũ yonthe, ketha mheshimiwa waku yo tayari kũvũa na gavana, kana kwĩ against, kana saa syonthe siasa itevo, nũndũ ona nyũmba yĩ na thĩna andũ mekalaa nthĩ makakũlany'a, etha wĩvo, of which ithe twĩsĩ kana ve thĩna ĩ Masakũ, makakũlany'a w'o thĩna wa nyũmba itũ nĩ mwaũ, na mayĩkala nthĩ maineenany'a gavana one on one, maimina mathĩna asu. Ũu nĩenda ũkũlya andũ ala angĩ me isionĩ meona na MCA woo akwetwe kũkita gavana, mokĩle matetheesye gavana kũvikya maendeeo vala ve mwene nthĩ wa kĩsionĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.